Anunggil, anunggil, Hari mangkin kita anglungsur panugrahan sih, kita Hyang Panembahan Betari maring luhur dalem. Tumedun, tumedun aku malebos maring catur buana. Sih anugraha Hyang Déwata. Mijilakena lumampah maring Panca Durga wangin sahananing wewidangan. Tonton, tonton, manira ring mangkin. Aweh akena sangkaning turune santu makaweh. Yén ulun angamet rahim sananing jatma manusa. Maring paweton kita maring marcapada. Warah akena ing ulun sih panugrahan Hyang ning Betari Durga. Ana waké. Wijil Betara maring Gampar. Gumedar begitu ikang pertiwi. Lumampah kita nyujur sananing ikang catur buana. Wan yasa kemitan pada nyuting soananing tanah. Kita manusa makawian. Ayu kita lupa maring angan. Ri kalaning begitu tumedun pas maring garba guru pakan. Ing ulun molah aran Bupati. Wijil aku maring Purwa Désa. Jumeneng aku maring Bulet. Ih, basa ratu urip maring Kanang Buan. Mujuk aku maring Daksina Désa. Maran aku Prajupati. Alungguh aku maring rah kita ing manusa. Ayo, kita lali ing ulun nangemin koswaran. Maring tengen aku angemin wong manusa pakawehan. Ayo kita lali ring aku. Yén kita arep mangguh sang kinanggah rahayu. Kita pamargi maring pascima. Aku ngadeg-ngadeg aku. simo jenar warnina. Aku mangaran Hyang Wanaspati. Angemin aku ring sajebaging manusa maring sahananing daging kita manusa. Menjelaskan kasidian kita, aduh. Woi, mangkin ulun manusia maring mercapada. Lumampah aku maring asimo. Warnin aku sarwa jenar tumuh aku maring ngadeg daging ibu. Aran aku Hyang Wanaspati. Kita ngadeg manusa makabehan. Maring ungkur alungguh kita. Angemin kita. Ring mawit saking cabang bayi. Egar, egar, egar aku. Ori mangke. Kita nyumujur utara désa. Metu aku maring utara. Sing anugraha kita iya. Déwa Ida. Ikilah kita kasidian. Amen ing ulun-ulun maring mercapada. Anu ngorah kena dening ngorah kita Sang Hyang Kanca. Aku ngaran Wanaspati Raja. Metu aku maring utara désa. Aku ampun ngamen maring sananing tulang jajah kita manusa. Ayo kita lali. Aku parisanaka. Aku ngawe kasidian maring depan kabeh. Rih panca durga sih anugraha dening ulun. Yén ana kita lali maring ulun. Angamen kita ring sahananing margi tinggi, margi pat ring pamargi kita jujur catur buana. Om Anubadrah Kertawiantu Sarwata. Oh, inggih. Agung suksma atur ring ayah titiang. Pamekas ring Tedung Jagat Tabanan, Bapak Komang Gedé Sanjaya sané dahat murdaning jagat titiang, taler kamiletin antuk Bapak Wakil Bupati sané dahat kusumayang titiang, tan mari ring jajaran Bapak Kapolres, Bapak Dandim,